ẹ kú ojúmọ́ ẹ sì kú ojúmọmọ nílé lóko nírìn àjò gbogbo yín pátápátá mo kí lónìí bó Àbẹ̀kẹ́ ni mí mo tún ti débi ìṣe mi. Dídé mo wáyé lówùrọ̀ iná àkíyèsí pàtàkì mo mú wá fún gbogbo kó wá wa. Àánú, kí ni wọ́n ń pè ní àánú gan-an? Àánú ọmọ ṣògo lórí ìtẹ́fẹ́ ní bá fẹ́. Gbogbo kó wá wa kí ló yá mo tọrọ jù nílé ayé? Kí lohun tó lè mú káráyé gbé ká mọ́ ráyé gbé pẹ̀lú ìdùnnú pẹ̀lú àlàáfíà náà? Mo bá wò títí tí mo rí pé àánú ló já jù nílé ayé. Torí nínú àánú ìgbéga yẹn mo wà fún ni. Ènìyàn mọ nílọ síwájú ní gbogbo ọ̀nà pátápátá. Báànú bá ṣògo fún ni, ohunkóhun tẹ́ni bá dáwọ́lé á sì mọ yọrí sí rere. Èyí ni mo wá wò. Mo bá ṣe b'Ẹlẹ́dùmarè bàbá mi ọ̀dádá tó dá wa sílé ayé pé kó dákun kó dábọ̀. Kó jẹ́ gbogbo wọn mọ́ orí àánú gbà ní gbogbo ọ̀nà wa. Ṣé lórí iṣẹ́ ni, lórí ìdókòwò wa ni, lórí lílọ bíbọ̀ wa. Ká mọ́ra àánú gbà ní gbogbo ọ̀nà wa. Lójú gbogbo ẹni tí fẹ́ ni àtẹni tí ò fẹ́ ni. Àánú yọmọ sọ̀rọ̀ fún wa ní gbogbo ọ̀nà.